Harangba. Ita ibo kubi. Salam da. Welcome back to another video of Reni's Vlog. About today's vlog, we are going to visit NCSA, Dimapur te ase, etu Half Nakasan te, Nagaland Sports Climbing Association, etu khan, tahan etu aji competition bi ekta lua ase kuishe, to etia to start hoina thakibo, to jai kena ami khan bi sabo, experience kuri sabo, keneka ase, aro etu to rock climbing khan ki khan na, apni khan, moi to khali bhaba najane, olop to study kurina ase, hoile bi eman bhal pa to najane, tate hi bhal pa ami khan jai kena sabo ki ki ase, to apni khan sai thakibi. So without further ado, let's get going. But before that, apni khan etu channel to ami la video sai ase, aru etu channel subscribe kura nai hoile to, don't forget to share, like and subscribe. Sai thakibi, keep watching, akir. Ete na? Ete ba na? Nai, age la. Age, age, age. Office of the Nagaland Sport Climbing Association. So, guys, Kotaville, Kotaville. Ete ba khushi jabo mohan. Etu full Nagaland na? Full Nagaland te ase. So, competition to khatam hoise kuishe. To, ete ba jabo na? So guys, mohan etia NCSA laga etu tahan la apni khan dikhi ase na, mohan punchise. Etu ase. To bhal para explain kuribo mohan through our brother na, mohan yate etia mohan log pai ase. Na brother na, apni yate la instructor to na? Moi yate la instructor ase. Acha, acha. Bro, apni la naam ekbar koi dibo. Moi la naam Imna Dushi ase. Imna Dushi na? Aro moi yate ekta instructor nishina kam kuri ase. Acha, acha. To Nagaland Sports Climbing Association to mohan 2006 te khola laga ase. Ena aru competition khan Asian level aro national, zonal level etu khan attend kurina etu ahi ase. Aro medal khan bi pai na ase. Mohan climbing to summer te alag timing ase, winter te alag timing ase. Summer te mohan 4 to continuously 6, 7 bi jai. Aro winter te to 3 para start hoi, ena aru continuous etu bi same jai process. Acha, acha. Ena aru mohan yate student khan to mohan 20% discount de admission karne bi. Ena kurina etu adult khan to means working youths khan hobi hobo. Aro student noa khan to mohan admission 1500 ase. Ena kurina monthly koi 800 loi. Ena kurina student khan to etu la 20% discount para mohan yate admission de. Aro competition participate kuribole mon ja khan bi physical fitness karne kuribole mon ja khan bi etu khan bi sob pare. Competition participate kuribo koile toh ahi kena practice kuri na mohan national level te bi participate kuribole pare, zonal level aro etu khan sob te participate kuribole paribo through yate practice kuri na. Aro sir, yate toh etu rock climbing ekla ase na alag activities khan bi ase? Alag activities khan bi mohan ase. Etu mohan Saturday te activities thake. Etu juntu manu khan ahi kena practice kuribole napare, etu khan karne toh weekend mohan Saturday te ekta activity te host kore. To etu activity te toh advance pre information mohan ke dibo lage. Mohan contact number khan toh sob mohan la Facebook page bi ase, tate bi mohan information khan dia. Facebook page la naam toh Nagaland Sports Climbing Association ase. Aro Instagram bi ase, Instagram toh NSCA Nagaland Official ase. To apni khan tate para information toh update lua thakibole pare. Ena kurina mohan weekend te toh group wise para he mohan activity toh rakhe. Manu ekjon duijon karne toh activity toh mohan host kuribole napare. Kintu hoile toh etu activity toh khali climbing ekla nohoi na mohan zip line khan bi kore, aro rappelling khan bi kore, jumping khan kore, etu khan bishi ase. Apni khan mohan la page khan aro Instagram la account follow kurile toh tate sob update pai jabo. Acha, acha. Aro link toh moi description te di dibo, apni khan check out kuribi tahan la page toh. Aro sabi, apni khan sabi, tai ke sabi, bicep toh sabi, thamali nohoi de. Etia toh tai ba mohan ke kina kina ase procedure khan mohan toh najane, instruction dibo. Mohan jai na etia tate jabo na bro na? Etia mohan tai demo dikhabole ase, to sabo jai na. Chalo, chalo, jai na sabo. Excited ase mohan bi. Dikhai na ekbar bi kina ase osor para toh. YouTube te dikhi thake. Tai demo dikhabo. Chalo, chalo. Tai toh kara ase, kara ase tai toh. Tai la video moi sai thake. Tai la Instagram te page te visit kurisile, tai ke dikhi thabo tai khan. Apni tai ke dikhile toh apni khan shock hobo. Etia aro tai, apni khan etia dikhibo, tai kena uthibole ase. Getting hype when I aim up. Elevating that game up. Stepping up to the competition. Only first place, yeah, that's how I'm living. I'm with it till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watch me elevate. I was born and when I watch me elevate. I was born and when I watch me elevate. I was born and when I watch me elevate. Acha. Chalo, chalo, chalo. Mohan hunibo tahan tala. Taila naam toh Hongyu ase. Tai state level, aro zonal level, national level participate kurina ase. Acha, acha. Aro tai 2017 te tai Asia competition karne select hoise, hoilebi financial problem thaka karne tai jabole para nai. Aha. Aro tai etia bi give up nokurina etia bi kuri ase. Etu ase toh. Eku nohoi, like, apni la talent toh ase. Apni ekdin ekdin success pabo, chinta nokuribi. Na, aru ki apni la hat te ki kom ase naki? Po, man dan. Na, kara ase toh. Narikol bi bhangai dibo, ekta hat pai jabo. Kara ase bro. Khushi paise. Aji first dikhi ase, mohan toh eman shock. Spider-Man nishina ase ko. Aro tai uthia time te kun ase tai ba na? Na, gura toh ki karne ase? Moi etu buja nai. Safety karne ase, etu Oh, acha, acha. Sports climbing la field te etu pillar koi. Acha, acha. Thaki mo na. Acha. To tai laga kam toh climber kiman hote to tai la opor te ase. Acha, acha. Climber toh niche na nama tak toh tai la risk pura tai la opor te ase. Acha, acha. To etu ekta pillar la kam ase ki climber la toh kiman hote etu sai sai na uthibole dibo la tai la kam ase. Ene tai la hat te ase na? Tai la hat te ase. Tai bi sincere hobo lage aro. Ali khushi paise dikhi toh. Kara ase. Chalo, lagai lobi toh. So guys, etia mohan second round toh Miss, naam ki ase Miss? Aku. Aku na? Miss Aku ba etia tai climb kuri ase. To apni kiman saal para climb kuri ase? Moi etia climbing kura toh 2-3 years ase. 2-3 years na? Oh, to experience ase to apni bi? Etia sabi, etia tai climb kuri thaka toh sabi tala, etu sabi, maiki ba pare na, maiki bi mota khan nishina ase, same ase, equal ase koina, tai ba etia uthina dikha bole ase mohan ke. To, etia mohan tala sabo. Climbing. Chalo. Getting hype when I aim up. Elevating that game up. Stepping up to the competition. Only first place, yeah, that's how I'm living. I'm with it till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watch me elevate. I was born and when I watch me elevate. I was born and when I watch me elevate. Acha, etu speed nibo dibole na. All in when I show up. Whole place about to blow up. Superior to that competition. I'm in first place, yeah, that's how I'm living. Are bibi kara ase toh. Dukh paise? Hat bikhai na bikhai na ena utha toh? Ene like, yate na? Oh, acha, acha. Finger te nai na. Like full body exercise hoi jai na? Oh, etu toh full body hoi jai. Mane like, etu khan karne toh weight khan toh kena lage na lage? Mane like, weight cut kuribole lage na nalage? Etu khan climb kuribo bole toh. Body balance thakile to. Acha, acha. Weight to eku nohoi, maintain kuri thakile na. Acha, aro chalo, bishi bhal para climb kurise, sob ase. Ene khushi paise ko, ene like maiki na kura to na. Mon try kuribole bhabi ase, hoile bi kali journey jabole ase. Sabo. Aise, aise, try kurina to jabi. Ekdum sai ase. Moi tum try kuribo di. Ha? Try kuri sabo. Try nokuribo di. So guys, etia Mister Moa para try kuribole ase etia. Etia kira pho ase. Koi hat sabi to tila. Nohobo tila. Hoile kile try kuribi de bro de. Chalo, chalo. So guys, etia moi aram se uthibole ase. Someone interested ase, chalo. Oh, chalo, bro. Are, sorom khilai ase moike, bhal pa uthibi na. Chalo, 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 bro. Nice, nice. Chalo. Only first place, yeah, that's how I'm living. I'm with it till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watched me elevate. Chalo, chalo, Moa, chalo. Screen there. Nice, nice. Aste, aste, bro, aste, chalo, chalo. Oh, nice, nice. Oh, longa. Kina ase, bro? First time ase na? First time ase. Kina lagise mane, like? Misa misi to naparo to. Naparo na. Try kori lage na. Exercise bishi lage. Exercise bishi lage na? Stretching khan bishi lage. Kuntu bishi bikai? First try kora to? Etu khan bishi bikai. Oh, acha, acha. Thigh khan na? Hoile bhal na, fun na? Ekdam fun ase. Chalo, etia to moi sai sabo kina ase. Etu Rainy Vlogs to test kuri ase. Etia to moi uthi sabo, sabi, kauri nishina hoise. Moi jun dusra manu la to paro le nohoi, moi jun competition kheli ase. Nagaland te fitness level te anda manu ekjon. Etu hoise etia. Chuta la, chuta, chuta uthai na, ulai na. Khushi ase. Tai ghas te uthibole expert ase. Hoile bi sabo aji. Aji sabo tai kina hobo. Relax kura lage. Agir is on the move. Push, push. What? All in when I show up. Whole place about to blow up. Superior to that competition. I'm in first place, yeah, that's how I'm living. I'm with it till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watch me elevate. I was born and when I watch me elevate. I was born and when I watch me elevate. Asma hola ase. Mocha ase ko. Uthi bole paribo hoile bi heights na. Matha gora hoise. Ale bhal ase, sabo ase. Kali to bhal ase. Hat pura vibration mode te jise. Ale bishi fun ase, sabo ase. Aru etia to moikhan olai jabo. Aji karne to first hoile bi olabo dibo moi kena. Apni khan sai dibi. So guys, aji la video to ami khan yate para khatam kuri dibo. To aji la video to sabi eman enjoy lagise na, ami khan dikhi na thakibo. Aru bishi sabi, etia to gao bi muri ase, moi to yate khori kena rest kuribo. Aru kali ride, aru kali moi to journey jabole ase, olabo lagibo kali bi. Aru sabi, bishi na, bishi enjoy ase, bishi fun ase. To apni khan sob manu morom para ena visit kuribi, ekjon ekjon ke support kuribi na. So guys, etia moi la bro para apni khan ke ekta kotha kobo na, bro. Etu moikhan ke bi ahikena etu support kuribi, Nagaland Sports Climbing Association to. Etu location to Electrical Colony, Full Nagarjan, etu opposite te ase, before reaching Valley View Church. To onion bi time pa time te ahikena visit kuri dibi. Chalo, chalo. Aru guys, family members khan, apni tahan Instagram te check kuribi, tahan la etu NCSA page te apni khan jai kena Instagram te sabi. Moi koise na, moi description te di dibo. Apni khan tate jai kena check kuribi, tai laga apni khan dikhibo, tai kiman talented manu ase. Aru koa nishina mon dukh nathakibi, eman tai la bitor te talent tu na koa tu bishi ase. To ek din ek din tai achieve hobole ase, sob manu tai karne prarthana kuribo aru support kuribo ekjon ekjon ke. Chalo na bro, apni ke log paine bishi khushi ase na, apni khan bishi bhal ase. Aru bishi thanks. Chalo, aru etia to moikhan olabo. Akhir. Akhir.